السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مستمعي الأفاضل أينما كنتم مرحبا بكم في تعليم ومع دروس الألغوريتميك. في هذه الحلقة سنتمم دائما مع الدروس، وفي هذه الحلقة سنتمم الحديث على لا ديكلاراسيون. كنا شفنا على أن لا ستركتور دو باز دان الألغوريتم، قلنا على أنه كيكون عنده ان نون ان ايدونتيفيكاتور، كنديرو الغوريتم دو بوان، كنديرو السمية ديالو. من بعد كندوزو لا ديكلاراسيون، كنديكلارو دي فاريابل، دي فونكسيون ولا دي كونستانت etc etc. من بعد un début et un fin. Alors concernant la déclaration, toute déclaration doit y avoir un identifiant, c'est-à-dire un identifiant de la variable ou de la constante. وقلنا على أن chaque variable ou la constante عندهم تكون عندهم un type, ou le type هو l'ensemble des valeurs qui peut prendre une variable. عندنا واحد المتغير، هذاك المتغير مجموعة ديال لي دوني اللي ممكن نستوكيو فيهم، هو كيعطيونا لو تيب ديالو، يعني النوعية ديالو، واش غيال، واش اونتيي، واش بويان، واش. دونك هذا سو سون لي تيب. الوغ كيل سون لي تيب كي اكزيست اللي ممكن نستعملوهم في الالغوريثم؟ هادشي اللي غنجاوبو عليه تو دو سويت. الوغ بالنسبة لي تيب دي دوني، كاين دو غروند كاتيجوري، كاين لي تيب سامبل et les types composés. Alors, pour chaque type est définie la plage de valeurs et les opérateurs utilisés. D'accord? Alors, les opérateurs unaires, binaires, opérands et expressions. Alors, quel est le type booléen? Alors, ce sont les variables ne peut prendre que les valeurs vraies ou faux. Donc, من كنحتاجو لواحد لا فاريابل اللي غتحتوي غير على vrai ou faux, كنستعمل boolean. Intervalle. Alors, le type intervalle, ce sont les variables. Alors, les variables ne peuvent prendre que les valeurs entières définies dans cet intervalle. Par exemple, 1 و 10 ما بين 1 و 10 كنحدد واحد الانترفال. دونك تنقول هاد لا فاريابل سنليميتيها، غتحتوي مثلا غير من 5 ل 10. الوغ من غير اور ديال هاد الانترفال ما كتقبلش، كنحدد الانترفال ديال لي زونتيي اللي ممكن يكونوا فيها. Énumère. Alors les variables ne peuvent prendre que les valeurs explicites, par exemple les jours de la semaine, lundi, mardi, d'accord? Ce sont les seuls types simples qui peut être définis par l'informaticien. احنا اللي كنديفينيوهم. Alors qu'un caractère, c'est un caractère حرف. A c'est un caractère, Z c'est un caractère, M c'est un caractère. Alors entoure par des simple codes. مين كنجيو نديكلاريوهم كنديرو des simple codes. تنديرو مثلا الحرف وكنسبقوه بسامبل كود وكنسدوه بسامبل كود. Alors toujours avec les types simples. Les types simples indénombrables. Donc كاين l'entier, كاين les positifs et négatifs اللي هو l'équivalent في الماتيماتيك Z. كاين naturel, entier positif, غير les positifs كيكون l'équivalent ديال N. كاين réel, l'équivalent ديال R. ou كاين les chaînes de caractères, c'est une suite de caractères entourée par des doubles cotes. يعني الا بغيت نقول واحد الجمله، une variable اللي هي جمله، تنبدا بدوبل كوت وكنسالي بدوبل كوت من كنكتب المحتوى ديال هذيك الجمله. دونك هادو هما لي تيب simples qui existent. Alors concernant les opérateurs, alors les opérateurs qui existent, عندنا le plus, le moins, l'étoile, la division, كاين div, mod et ant. هادو واضحين. boolean كاين non et ou exclusif. كاين بالنسبه للشين دي كاركتير كاين لو بلس pour la concaténation، زائد باش كنكونكاتيني كنجمع جوج لي شين دي كاركتير. énuméré sus او بلس suc pred et ord. وهذا واحد لو طابلو ريكابيولاتيف، هذا واحد لو طابلو اللي كيقدم لنا لو ريزومي ديال لي تيب كي اكزيست. alors le type des opérandes كاين boolean, entier naturel, réel, caractère naturel,
chaîne de caractères. Alors les opérateurs les opérations اللي ممكن نديرو عليهم كاين كل تعطينا كاع les opérations تقريبا les opérateurs اللي ممكن نديرو و le type de résultat كيفاش كيكون toujours les résultats. Donc هنا من كنديرو هادي تعطينا le type boolean parce que boolean et boolean entier réel. donc هنا بطبيعة الحال الأرقام donc هنا positif et négatif. donc le plus زائد الناقص الضرب la division le mode ça veut dire le reste ديال la division كاين هذه تنعطي بويلين. donc est-ce que c'est égal هذه كتستي l'égalité كتستي l'inégalité est-ce que supérieur inférieur supérieur égal inférieur égal réel. donc كنديروا ليه les opérations بجوجهم هذو بويلين pour tester l'égalité وهذا pour faire des opérations. كذلك les caractères شنو ممكن نديروا ليهم هذه pour tester toujours هذا l'égal c'est pour tester l'égalité هذا le contraire le supérieur inférieur. donc la chaîne de caractères c'est pour faire l'addition ça veut dire la concaténation. هنا pour tester l'égalité est-ce que ce sont égaux. هذوك les chaînes de caractères اللي كيريزوم. وكنضرب لكم موعد في الحلقة المقبلة إن شاء الله. لكم تحيات يوسف الدحاني دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.